Hello students, in previous video we have learned how to convert days to hours and hours to minutes. So today we will start worksheet number 4 based on these conversions. So here first question is convert into hours. Convert into hours. So A part, the question is given in days, 2 days. The question is 2 days and you have to convert these 2 days into hours. So do you remember how we have to convert? So first of all we must know that 1 day is equal to how many hours? How many hours are there in 1 day? 24 hours. So we have to multiply this 2 days by 24 hours. So multiply it by 24 hours. 2 multiplied by 24 hours. So you can multiply it in rough on right side. So 24 multiplied by 2, so 2 4s are 8 and 2 2s are 4. So answer is 48 hours. So yesterday I have told you that you have to multiply by 24 hours because यहाँ पर हम 2 days को hours में convert कर रहे हैं. Next is B part. 8 days. 8 days. So how can we convert? So again days को hours में करना है तो days को hours में convert करने के लिए we have to multiply it by 24 hours. So again multiply it. So multiply it in rough side. So 8 4s are 32. 3 carry over, 8 2s are 16, 17, 18 and 19. So answer is 192 hours. So I think it is quite easy. You just have to multiply by 24 hours. Why? Because 1 day has 24 hours. So आपने ये देखना है कि आपने कन्वर्ट किसको करना है, डेज को आवर्स में करना है या आवर्स को मिनट्स में करना है. तो अगर आवर्स को मिनट्स में करते हैं तो हम किससे मल्टीप्लाई करते हैं? 60 से, बिकॉज 1 आवर में 60 मिनट्स होते हैं. बट यहाँ पर डेज को आवर्स में करना है, सो 1 डे में 24 आवर्स होते हैं, इसलिए हम 24 से मल्टीप्लाई करेंगे. नाउ द सी पार्ट. 30 days. So again what we have to do? Multiplied by 24 hours. So multiply it 24 hours by 30. So you know how to multiply the 2-digit numbers. So first 0 से करेंगे हम ones place पे, then put cross at ones place. जब हम tens से place multiply करेंगे तो ones place में क्या आ जाएगा? Cross. Now 3 4s are 12, 1 carry over, 3 2s are 6 plus 1 7. So the answer is 720. तो लास्ट में हम क्या करते हैं? ऐड करते हैं. ऐड करके 0 2 plus 0 2 7. So answer is 720 hours. Now the D part. This is little bit different. The question is given in week. The question is given in week. So what is a week? And how many days are there in a week? So you must know that 1 week is equal to 7 days. 1 week में कितने days होते हैं? 7 days. So first of all we will convert a week into
days, and then we will convert it into hours. So 1 week is equal to how many days? 7 days. There are 7 days in 1 week. Now again the questions become same. जैसे ऊपर हमारे क्वेश्चंस थे डेज में, वैसे ही हमारा क्वेश्चन बन गया है. 1 वीक था पहले क्वेश्चन. अब वीक में कितने डेज होते हैं? 7 डेज. तो वी हैव रिटन 7 डेज इंस्टेड ऑफ 1 week. So now the same procedure. How can we convert these days into hours? Multiplying it by 24 hours. So 7 multiplied by 24 hours. Multiply it. So 24 multiplied by 7. So 7 4s are 28 and 7 2s are 14 plus 2 16. 168 hours. So now I hope it is clear that we have to first convert this week into days, and then we will convert it into hours. And then the E part, 12 days. Rest all parts are same. Here we have to convert days into hours. So we have to multiply it by 24 hours. So 12 multiplied by 24 hours. So 24 multiplied by 12. Again 2-digit number. So 2, first of all we will multiply it by 2. 2 4s are 8 and 2 2s are 4. And cross at 1's place when we multiply it by 10's place. So 1 4s are 4 and 1 2s are 2. So add them, 8 8 2. So what is the answer? 288 hours. Now the last one, try to do it yourself, F part, and that you have to convert 31 days into hours. So you know you have to multiply it by 24 hours. Now the question number second. Question number second is convert into minutes. That also we have discussed how to convert into minutes. A part is 6 hours. 6 hours. So how we can convert hours into minutes? We have to multiply it by 60. Why 60? Because 1 hour is equal to 60 minutes. That's why we have to multiply it by 60. So you must know the reason why we are multiplying it by either by 24 or by 60. कि कहाँ पर 24 से मल्टीप्लाई करना है और कहाँ पर 60 से, ये आपको क्लियर होना चाहिए. बिकॉज मैनी टाइम्स स्टूडेंट्स गेट कंफ्यूज और वो रॉन्ग मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं. आवर्स को मिनट में कन्वर्ट करने कई बार वो 24 से मल्टीप्लाई कर देते हैं, और डेज को आवर्स में कन्वर्ट करने के लिए वो कई बार 60 से मल्टीप्लाई, तो आंसर रॉन्ग आएगा. सो दैट्स वाई यू मस्ट क्लियर इन योर माइंड दैट कब आपका 60 से मल्टीप्लाई होना है और कब 24 से. सो हियर वी आर कन्वर्टिंग आवर्स इनटू मिनट्स. सो 6 आवर्स को मिनट में कन्वर्ट करने के लिए वी हैव टू मल्टीप्लाई इट बाय 60 मिनट्स. सो मिनट्स को शॉर्ट में आप MIN भी लिख सकते हैं, और पूरा लिखना चाहें तो MINUTES पूरा लिख सकते हैं. 60 मिनट्स, राइट. नाउ मल्टीप्लाई इट. सो अगर आप डायरेक्ट मल्टीप्लाई करेंगे तो 6 जा 36 और 0 जो है वो लास्ट में लगा लेंगे, और अदरवाइज साइड में आप मल्टीप्लाई करके देख सकते हैं. 60 मल्टीप्लाइड बाय 6, 6 0 0 एंड 6 6 36. So 360
minutes. So this is the answer. Let us do one more question. C part, 30 hours. Now we have to convert this hours into minutes, so we have to multiply it by 60. So 30 multiplied by 60 minutes. So multiply it. So we will multiply it here. 60 multiplied by 30. So first of all 0, 0, 0 is a 0 and again 0. Then put cross, then 3 zeros are 0 and 3 6 are 18. So what is the answer? It is 1800 minutes. So in this way you can convert hours into minutes. So here 4 parts are remaining in this question. Try to solve, all are same, so try to solve it yourself. It is quite easy. Just you have to multiply it by 60 minutes, then it will convert into minutes. So आप ये ट्राई करेंगे. क्वेश्चन नंबर 1 के रिमेनिंग पार्ट, एक पार्ट उसका बचा हुआ है, एंड 4 पार्ट्स ऑफ क्वेश्चन नंबर 2. थैंक यू.